rương bạn đục miên khang kru có đôi chia khang mình trai cái xuống ở rung bàn chơi top một phim phim phong đài con nu có miên bị chà chà mà làm xem tiết tẹt tôm âm phí hang chain và hang Dạ. chain để tôi chọn và nếu chỉ bị chà chà mà làm mấy tụi tiền này chuyện phần tay mấy những kru đấy bàn prap một nhóm khang kru đâu khang cổ Dạ. và lâu chấm đẹp chun là rướng sơ nêu sơ la sơ đây đây đốt hết cả đá lệ dọc kiến xoáy đây mình bán chung mua miền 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 chung mua một quả lon chiêng đọc nẹ này thả ta mua hết ấy mà mấy cái khang cửa xuống khang mình trây cửa xuống ban lực lang thà cầm ho rương nêu sơ đây đây đốt mình bán phải chun một cái chiêng đọc nẹ mình toàn đang tham mua hết ấy bật vừa có đi và chân chạm mưa cả ca sư một cái bật to bắn tay khang mình trây cửa xuống ban lực lang thà ការពីថ្ងៃទី9ថ្ងៃទី9ក្រសួងបានចេញលិខិតមួយណែនាំមកតាមសាលានៅទូទាំងប្រទេសថាសិស្សទាំងអស់នៅគ្រប់បណ្ដាវិទ្យាល័យអនុវិទ្យាល័យបាទនៅគ្រប់បណ្ដាអនុវិទ្យាល័យចំពោះសិស្សណាដែលមានពិន្ទុក្រោម25បាទក្រោម25មធ្យមភាគអញ្ចឹងបើសិនជាក្រោម25មធ្យមភាគនឹងត្រូវឲ្យប្រឡងឆមាសឡើងវិញនឹងត្រូវប្រឡងឆមាសឡើងវិញដើម្បីឲ្យពិន្ទុលើសពី25មធ្យមភាគទើបអាចបញ្ជូនឈ្មោះមកឲ្យប្រឡងបានបាទអញ្ចឹងមិនដឹងជាសិស្សជាង10នាក់ដែលមិនបានបញ្ជូនមកឲ្យមកប្រឡងបាក់ឌុបនេះដោយសារតែពួកគេមិនមានមិនបានពិន្ទុក្រោមបែបប្រហែលជាពួកគេមានពិន្ទុក្រោម25មធ្យមភាគឬយ៉ាងម៉េចបាទគាត់ចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងប៉ុន្តែក្រសួងបានប្រកាសថាបើសិនជាពួកគេមានពិន្ទុក្រោម25ឲ្យប្រឡងឆមាសឡើងវិញហើយបើសិនជាពួកគេបានពិន្ទុខ្ពស់លើសពី25ឡើងទៅគឺអាចបញ្ជូនឈ្មោះពួកគេឲ្យបានមុនថ្ងៃទី16ចា16ខែកក្កដាបាទបានន័យថាក្រសួងចេញថ្ងៃចេញសេចក្តីប្រកាសរបស់ខ្លួនថ្ងៃទី9ខែកក្កដាអញ្ចឹងឲ្យបញ្ញាបញ្ញាប្រឡងសិស្សណាដែលពិន្ទុតិចក្រោម25ជុំភាគឲ្យប្រឡងឆមាសឡើងវិញតែបើសិនជាប្រឡងហើយអ្នកណាដែលបានពិន្ទុខ្ពស់លើស25ជុំភាគត្រូវបញ្ជូនឈ្មោះពួកគេនឹងឲ្យបានមុនថ្ងៃទី16ខែកក្កដាប៉ុន្តែរឿងសិននៅសាលាអនុវិទ្យាល័យសេរីដីដោះមិនដឹងជារឿងដោយសារតែបញ្ញាពិន្ទុនឹងឬក៏បញ្ហាអីផ្សេងបានជាអត់បានបញ្ជូនឈ្មោះសោះជាង10នាក់មកប្រឡងគេចា៎ប៉ុន្តែមន្ត្រីនោះបានបញ្ជាក់ថាបើសិនជាលោកគ្រូលើកហេតុផលថាផ្លេចបញ្ជូនឈ្មោះនោះអ្នកគ្រូលោកគ្រូអ្នកគ្រូនោះប្រកាសជាមិនមែនជាអ្នកលោកគ្រូអ្នកគ្រូទទួលខុសត្រូវទេបាទហើយអ្នកឯងត្រូវមានកំហុសហើយមានធានការយ៉ាងម៉េចអានឹងក្រសួងគេចាត់ការបាទនេះខាងមន្ត្រីក្រសួងចង់ជម្រាបជូនបន្ថែមប៉ុណ្ណឹងឃើញលោថាតើមូលហេតុពិតប្រកបដោយមូលហេតុណានោះបាទចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងហើយរឿងពាក្យចចាមរាមមកពីខាងខេត្តកពតឯណោះបាទនេះពាក្យចាមរាមឯងមិនពាក្យពិតទេបាទធម្មតាទេកាលណាបើសិនជាការប្រឡងបាក់ឌុបបងឌីផ្លូមម្ដងគឺហាងឆេងដែលលេចធ្លោចេញបែកធ្លាយតាម Facebook បែកធ្លាយតាមពាក្យមាត់មួយទៅមាត់មួយពីជនមាត់មួយទៅជនមាត់មួយតែតែមានហើយប៉ុន្តែឥឡូវពាក្យចចាមរាមបានលេចចេញនៅខាងខេត្តកពតមុនគេថាបើសិនជាចង់ជាប់កម្រិតនីតិសេគឺត្រូវបង់ឲ្យគេ600ដុល្លារ600ដុល្លារនឹងត្រូវជាប់នីតិសេបាទគឺខាងនោះខាងកពតនឹងប្រាប់អញ្ចឹងហើយចុះនីតិ B នីតិ B នីតិ A នីតិ B តើប្រមាណបើសេ600ហើយអញ្ចឹង A ប្រហែលជា1000ជាងហើយយ៉ាងចា B អញ្ចឹងបែបក្រោម1000តិចឬក៏1000គុតមិនដឹងចាហើយ C 600ហើយមើល A B C D ទៅ D ទៀតចាទៅនីតិ D E អឺនឹងឲ្យ E ទៀតបាទបាទតែគាត់ថាឥឡូវនេះយើងគាត់តែទទួលបានពាក្យចចាមរាមពីគ្រូដែរទេគ្រូណានេះគ្រូទៀតណាបាទគាត់ប្រាប់ថាគេឲ្យដើប្រាប់អញ្ចឹងហៅនីតិសេ600ឥឡូវប្រយ័ត្នតែចាញ់បោគេណាបងប្អូនអាណាព្យាបាលរបស់សិស្សប្រយ័ត្នតែចាញ់បោគេតាក់តងនឹងរឿងឲ្យលុយគេ600ប្រយ័ត្នគេស៊ីឡា
đăng côn luôn anh khăng prolong chụp hơi chà sắp tới mà prao ta ta chong ới chụp ế chà ới chúng bên đây mô tạm pứt côn prolong chụp sẽ vậy chà nè bạyặt chăng kì si la tạm pứt samatthiệp của côn kì prolong chụp tê tại đời sao là nát chnam ni kì thư tăng ới ới lui kì kì ở vô chà chăng cụ đại quạt trâu cái quạt mưa khơi nhập phân tụ côn sơn ní ai chọp anh chẳng tập phép anh làm chiếc bao đi này bên này mới hiểu ai chọp tạm bứt côn và lòng chọp này chẳng xôm ai anh làm chiếc bao tiếng ó và giá tay tranh bao kế đời xa kế xì lạ và bố họ thọm ná để làm chiếc bao ná có chọn ai côn và lòng chọp đây và bố chọn đăng ai cầm đất vọng thọ bọc côn chẳng mạnh và bởi tại bởi sân thì con sợ bài những cái đa lên anh nâng mục tài con nâng bằng plan anh là cốt khô xa luôn anh thì và bởi sân thì bởi lòng chóp mà đai bốc nó nâng sợ bài mạch với nhé là hốt đọc bởi sân thì cái thu thiê cái miền lối vì chụp lương oi con của bài hên anh nhớ mong và chẳng mà thà con bởi lòng thì lạc con là ra đa lên bởi lòng thì lạc tụt hẹo tật lạc băng là tại con luôn ấy chỉ tao hào máu đấy tại con là thẹt còn thẹt tao bàn tay còn là to con đốp tiết con và thứ mấy bờ cầm rạch và bờ thoa dương ban phần năng con ấy prăng thanh tiết bờ prăng online tập phía bay mình đâu tay mình chọn tiết con riêng chấm ni anh con tờ điện computer điện pc thứ ca chrome hôn nó còn bạ với nè tờ chăng của ban lui được kia đây và nâng chăng tàu chẳng nên khi con đã chọn lựa lang vì hàng chén bia và cha mà làm và nó khẳng khách của post lịch li mòn chẳng và chẳng cả cái số phun và quạt đằng ai đó và ta thế là chơi à đó chúng cho từ cả này phần công dân chơi bàn to tết cứ riêng thà khăn kê deal đây cha có họ từ te có pleang kê môi cầm pleang trời kê đánh tam cục còn chợ rồi bay chà crom đã lên plane để chấm riêng nâng thợ cài plane bàn chụp chụp khné phật phi phập tài khăn thà kê nâng chế đây rồi bọc luôn chà khăn pe có te mùi cầm plane hai ba rồi dân tranh tứ chà pe no kê có đánh tam vì bay kinh chợ rồi dân chặt tục chỉ cà phma khné hạt cà ni bàn cà la nằm mong đắp phàm phẩm để tiếp thay tị buồn phải há tam plane mà pon bay pra mùi phùng phồng pin thay phẳng cắt phồng pin thay khăn phèn sọc ประพบปรเมียนปีฝรั่งเจ้าเถรไกวงเพลงจำเรียงสมัยมันเนี่ยได้เกิดก่อท้าเชียประปนระบบชมูปิฟัดบ้านในดังท้าในมณฑลปิดการให้ครูบ้านชีรถยนต์โตโยต้าปอฟอร์มเครื่องถูกจุดจมกรมเนี่ยเพลงครูเพลงนั่งในจำเรียงได้บ้านจุดจมเนี่ยพักฟีในภูมิพรมเป็นทำไมฝังกัดพรมเป็นทำไมขาในคันแฟนฟอกให้ได้เตือนตั้งแต่มันในไอ้เต๋จำนายประเดี๋ยวคือเหมือนบ้านเตยจมวยเต๋ขณะได้ตัดดอลเตยกรมเนี่ยเพลงบ้านแน่นอนปรับท้ากวาดคือเชียประปนระบบเถรไกวง เพลงปีฟัดดนตรีจ่ายเป็นโนจ่ายชโมลีเฮนเพปรออยู่ฟังฝึกมวยชั้นเนี่ยเล่นเพลงได้ฝรั่งได้สังกัดพนมเป็นทำไมบานเอาหมกจ่ายเตยจัดนังฝึกใจเจียถ่ายเพลงให้ในใจท่านนังให้นังให้จ่ายประปนระบบอาฝึกหลับหลับกันเตือนนังจ่ายเพื่อเอาฝึกใจเจียประปนกดคังให้เดียประได้ระบบก้อนจ่ายได้ฝึกใจเจียประปนอ่างท่าเบาประได้ระบบก้อนหลับหลับให้ไอเจียรกฟีมินบานังเกจ่ายให้เป็นโนกดคังเป้กับบานตัดแต่กับเพลงบาร์ร็อกได้เดียประได้ จะมวยกับเพลียงให้บารถยนต์ตลับเต็มเต็มวิ่งเตะบารถรูปนู้ชิมาโต้ห้องดาตรีมปอขมายฟรีฟอนด์ดับเบิ้ลเด้งตามดาวกระไลน์เพลย์เลดปรามรอยไก่สับปรมใบมาดมกระไลน์ลุงเงี้ยวจะตลับใบบันจกดมทมอกบกันเจาะรถยนต์ใต้มันเตยจะรถยนต์ใบจุดดัวครูนไอประกาศประกันให้เลือกมาโต้ชิมชิดเด้งตามรถดาวรถยนต์ชกได้จอดในมุกเตะเลดปีร้อยหกสิบบุญอ่ะจะเพลย์เลดมรอยสามสิบปีสังกัดตลับติมวยคันตุกโก้ก็เตะบารถขังเลยจกดมทมอตัววิ กันเจาะรถยนต์ใบอ้อมือแป้งจำในชมลีให้มันประกายทางคลุ้นอัดบานเดียบได้รถบัสถ่ายไก่วงเพลงอยู่เต็มปนท้ายถ่ายไก่เฟรนั่งเตะกับเพลงรถบัสเกตเติบเกจิมาโต้ดังตามเว็บบันใบกันเจาะรถยนต์ดำใบจิกาสมาร์คเนียไฮคราเปิดการให้ถ่ายไก่เฟรเตรียมเตียสำนองฟองทลายคอยกันเจาะจำนวนแปะกันด้าแต่จุดมังกรมันพร้อมฟองสมาร์คเนียเติมสมาร์ตะเกตเจาะรถยนต์นำมาโต้แต่ระฟ้าตกในปอกตะลอติมวยดำใบจัดการตามเพลย์ฉบับ จ้าเรื่องนี้สนับเต้าโดยจีกาบังกอนึกเจงปีบัวรอหนูจ้าบ่าบังกอแล้วคางคางไม่คางชั่วไอเฮงไม่เนี่ยได้กุบกับเจาะรถยนต์เตรียมจ้าลีเฮงบ่าลุลีเฮงเนี่ยแล้วตามปัดบัดตามคางสตรีได้กอดบานอาอังท้าโดยซาแต่ลุลีเฮงไอ้ในยีเดียลปรายกอดกระตือ
bà à cái tưa lọp lọp tam bất bà hai chị lụ lì hề ní quạt squal ở đây bà quạt quạt dây lê như cũng đang nè bà ta đời xa bà bốn nè quạt cà phê bà đây quạt và cà phê bà đây quạt mấy cái tháp bà đây khi lọp lọp chẳng cái tưa chẳng cái tưa tớ lọp của lọp tớ bà đây khi ông chạy hồ si bà sân chỉ lọp nâng cái tưa mấy cái bà đây khi ông rô si miền bàn một tôi bên miền vùng phình miền tè nâu nè chẳng phải chỉ cần nó dây lý bên tay khang xây này bật cắn khang xây nó bộ quân này tưa rồi còn này này sợ lục bị sắt là đang tưa của đặt nai nhầm đang này ba còn on chặt nâng ca này gì bị bẹp nâng có tia mà gặp liền tàu tia mà gặp liền khang phía kia khang này còn mình sọc chất còn khắng tàu song sắc á tàu song sắc á là song sắc chân tấu chỉ một tô đen tám cúp của chọn làn cái bài bà chó bà lục hình và bà cái chọn làn một cái mình tâm mà xóm ấy nè mà sân kỳ phật đăng bị bầm plek bầm plank trọp sầm mặt bầm cố chó bà lục sắt và thì mũi ở lớp bật bàn bà lục hình như là lục sắt lục hình và lục sắt đang ọt máu ấy mò tập bầm bốn ấy và chẳng lúc chi một tô đánh cái là hốt tàu vay cái chọn làn cái đọt tia này đọt cái lại cái chốp à và bà ta lâu lục hình bị hạp tha cót ọt bán deal vào đây bao quạt tê cho ngay ọt bán deal tê bàn tay được deal deal cho mặt đắng này bà bị buồn lấy bộ buồn ghi nhẹ nình dây bà bàn tay lấy lục hết còn tha ọt bán deal lấy trong smile cái này smile mấy phải cái chọn làn cái bài bà đây này mà mày cất lấy chị bác ọt đây nè bờ sân chỉ lục sật trong bộ chọn mùi kế tao dùm rùa tao xong lại cái chọn làn cái tao chọn vay bà bàn tay bờ sân chỉ dây play chị bác lục hết chọn à bà cái vô là nó chụp tiết à dạ anh đôi chụp đôi khăn nhóm khăn vay khăn tu tu hoang mê chứ dạ và ai lấy một tháp bạch ly ta đo nắng dây đo rương nhóm khăn bộc lực tu tu hoang mê này tiết à bà anh lấy nó chụp vay khăn nhóm bà chụp vay hai chụp nắng che khăn phía kia khăn nẹt sợi son này sọc nắng quạt sầm rách sầm nón từ lứ rót phạm về nì nâng camera để khôi mà sầm nón từ lứ rót phạm về nì nâng camera để khôi đấy khang phía kia khang bộc lực nhóm cái đọ phía bình đẳng và đọ phía bình đẳng chiết thâu nâng song sầm nón rót phạm về nì buồn pon pram rồi được là bà buồn pon pram rồi là buồn pon bà chẳng khang nhóm nè bộc lực khang nhóm nè cái chó bay sầm đọ phía bình đẳng ngay tại tiệm tôn đừng rương mình đang ở nhà ấy anh đang rương từ la ca thế chăng hỏi chọc chăng à anh đang bán cho bảo lớp phật à ọt miên ấy thâu thâu to tăng tia đây khang nhom mày khang bộc lực nhom bị ọt to tăng này chăng bán chăng dây lực lang vinh cá pi a sầm ru kia pi pon bay rồi từ la nọ ngày nông bờ sân chia tụ bay cho mình đang ở nhà cái đôi và tại mà cha mình đăng cái đó ta hơi ôi ta mình đăng mà hơi mặt à vì bọn bày rồi chọc bạn chọc ta khả nê tại rừng mình đăng ở nhà bọn ta là cá cái to ta nâng buôn một toán nâng bọn anh đó xe ai mấy mùi kia nâng chọc bạn này và tại anh chân ta à vì bọn bày rồi là hốt lăng ta đó tìm phút lớn mà buôn bọn phèm rồi anh nâng rừng nẹ đông cứ không on thằng thằng đi không on miên bẹp bọn này à lấy bà chập thầm buôn bọn phèm buôn bọn phèm rồi chọp ai thằng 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 đào mình đắng cái sông đỏ ai bà hành chân thằng nhóm nè thà lấy thằng đào mà thằng thằng nẹ đông cứ để thằng bộc lực on miên để đông buôn nắng à lấy sầm nhạc đó hơi chúng ta lấy ní ơi ta lui thay sầm non một lưu camera tới hay sao mà nè anh vô tục thằng anh chị ba lấy rằng mấy mấy như tao trong hàng nhóm hàng cầm hốn vô tới camera camera để bay nhưng để bay cái chọn nó vô một chuột chuột rồi có tính thay bộ camera tôi mến bàn tay camera hong mi à tôi những bàn tay vì ấy chỉ đi dương cầm mong tính pi sang cái pua nè và bàn tay thò mặt ra thì vì mình đây là rương ra để cài lên cái hai ta ấy sẽ thay bay bay chứ nè dục bay nhưng tia bay cha nói ban mèn thế giờ thực kết chăng ấy thế phần tay đó bên kháng này sầm rô lấy chọc dọc lúc để quạt kết tha rừng bần đăng ở nhà ấy na chọc với quạt kết tham bay xong chứ chăng mà chọc tại đây ở xong nó rừng bọc quạt người ta hay tăng trẻ lực rừng bên này bên nó mua bên nó hay ngày muốn lưu tự lượn làng Facebook làng thà ai đom khiêu cảnh rất ở tàu này nó đã bên nhau
chụp mới quát quát ăn miên đằng vòng và thôi mà na tẹt tông bà nhà prum một toan mà prum toan là nâng dương đọt việc bản đằng men bản tai hương từ lá cá kịp sinh dương ăn miên sứt tê chăn tê được sứt bỏ từ lá cá rương sinh rương bản đằng đọt bạo viên ní chia sầm non đọt bạo viên ní là nâng sinh phật mỏ dương bản thạc cana đọt việc nâng dương cho bà ta và hay quạt đỏ thì cho môi khang pleasure bạc nó tới hai bà ta và hãy đòi về chứng một bột tu nhóm tha nhóm đi hãy lực hạt phol pinh pinh nút chờn nhóm ở thế còn cầm càng nghe bao nhiêu như cái đó ọt miền tàu can chương thế khó đang có trâu đang trâu ọt miền tàu can chương ấy thế và lấy gì bị hạt phol tới ở quạt lực lang bị bầm ram nó không pet rusi lực bầm ram nữa bàn tay ọt miền cật ta vay kia ai cơ ba là và mà ram rương xe nhỉ tại vay kia chặt kia đọ ấy chẳng nhóm tập năng bản tài lâu nhóm trong dây chân thế này chọc vay hướng bị chọc hai ảnh bên ấy ba nhà ấy tiết đi và chẳng tập năng mất bị muốn tập năng chọc bản và nhận cái lá số ta chồng quạt sấy nên tập vay chấm kia con trao quạt chấm hỏi con này vay nó đang chấm tập mấy ok ní tạm bất cho bay sai rương khang hoang mi nắng kì khang bộc lực giống kì sự mẹ đọ bị bệnh đăng hái hay rương tiệt tông bệnh đăng ở nhà bọt là ca nắng tục ở cột đọ sai tiệt tông bệnh hạp lực chụp bạc cho bà ní bà bàn trồ nắng ấy cho thay mình nắng ở đọ mong ta bà con tụ tên đi chân là ní đọ mong sầm rã sầm pê sầm rạm tay chân mà